Shalom saudara-saudara yang ada di Hamburg dan juga di München. Shalom, liebe Gemeinde in Hamburg und München. Kita hari ini akan merenungkan bagian firman Tuhan dari Deuteronomi atau Ulangan yang pasal 30. Wir werden heute gemeinsam die Predigt von 5. Mose 30 hören. Kita baca ayat 11 sampai 14. Wir lesen 5. Mose 30, Vers 11 und 14. Jadi ini adalah ayat yang diambil dari Losungen. Das ist ein Vers, das wir der Lösungen entnommen haben. Saya akan membacakan terlebih dahulu, nanti saudara Thomas akan membaca di dalam bahasa Jerman. Erst lese ich und dann die Übersetzung auf Deutsch. Ulangan 30 ayat 11 dan seterusnya. Sebab perintah ini yang kusampaikan kepadamu pada hari ini tidaklah terlalu sukar bagimu dan tidak pula terlalu jauh. Tidak di langit tempatnya sehingga engkau berkata, siapakah yang akan naik ke langit untuk mengambilnya bagi kita dan memperdengarkannya kepada kita supaya kita melakukannya. Juga tidak di seberang laut tempatnya sehingga engkau berkata, siapakah yang akan menyeberang ke seberang laut untuk mengambilnya bagi kita dan memperdengarkannya kepada kita supaya kita melakukannya. Tetapi firman ini sangat dekat kepadamu, yaitu di dalam mulutmu dan di dalam hatimu untuk dilakukan. 5. Mose 30. Denn dieses Gebot, das ich dir heute gebiete, ist dir nicht zu wunderbar und nicht zu fern. Es ist nicht im Himmel, dass du sagen müsstest, wer will uns zum Himmel fahren und es uns holen und verkündigen, dass wir es tun. Es ist auch nicht jenseits des Meeres, dass du sagen müsstest, wer will uns über das Meer fahren und es uns holen und verkündigen, dass wir das tun. Sondern das Wort ist sehr nahe bei dir, in deinem Munde und in deinem Herzen, dass du es tun kannst. Mari kita berdoa. Lass uns beten. Bapa di dalam surga, Vater im Himmel, kami bersyukur Engkau memberikan satu hari yang khusus kami bisa beribadah kepada Tuhan. wir danken dir für den besonderen Tag, dass wir zu dir im Gottesdienst kommen können. Kami bisa menikmati kehadiran Tuhan secara khusus. Dass wir dein Dasein besonders genießen können. Dan khususnya kami juga bisa merenungkan firman Tuhan pada saat ini. Besonders, dass wir über deine Worte nachdenken können heute. Kami mohon supaya Engkau bekerja memberkati kami semua. Wir bitten, dass du arbeitest und uns segnest. Berkati baik hamba-Mu yang menjelaskan firman Tuhan maupun juga saudara Thomas yang akan menerjemahkan. Segne dein Knecht, der dein Wort uns überbringt und dein Knecht, der das übersetzt. Dan berkati kami semua yang mendengarkan. Und segne jeden von uns, der heute zuhört. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa, kami bersyukur. Im Namen Jesu Christi beten wir und danken dir. Amin. Amen. Sudah minggu lalu, saya nggak tahu saudara aware atau enggak, kita ini ya, minggu lalu itu menurut kalender gereja adalah Erntedank. Ich weiß nicht, ob es uns bewusst ist, aber letzte Woche ist nach der kirchlichen Kalender Erntedankfest. Ya, dan ini adalah minggu yang berikutnya. Und nun ist die Woche darauf. Sekali lagi, ini adalah ayat yang kita ambil dari Losungen, meaning ini adalah ayat yang pilihan mengikuti kalender gereja ya di Jerman. Und da wir die Verse aus den Lösungen genommen haben, sind das Verse, die die kirchlichen Kalender in Deutschland folgen. Ini bicara tentang Torah ya, bicara tentang perintah Allah. Und hier wird gesprochen vom Gebot, von der Tora, von Gottes Gebote. Also biasanya kita di dalam tradisi evangelis ya, di dalam tradisi Protestan khususnya ini ya, dari Luther gitu, kita punya apa ya, penafsiran yang khusus gitu ya tentang Theologie des Gesetzes. Und in unserer evangelischen Tradition, in der lutherischen, protestantischen Tradition, haben wir eine besondere Art, das Gebot zu interpretieren. Yaitu kita melihat di situ Torah itu diberikan oleh Tuhan kepada manusia supaya kita mengetahui bahwa kita adalah orang yang tidak mampu melakukannya dan karena itu kita perlu datang kepada Injil. Wir verstehen, dass die Tora uns gegeben wurde, das Gebot uns gegeben wurde, dass wir erkennen, dass wir nicht befähigt sind, das zu erfüllen, dass wir das Evangelium deshalb brauchen. Nah, ini memang juga ada di dalam pengajaran Paulus, ya, di dalam suratnya. Das steht auch in der Lehre von Paulus in seinen Briefen. Tetapi kalau kita mau mempelajari teologi Torah secara lebih ini ya,
keseluruhan gitu, gesamt biblische Theologie, maka kita mendapati ada perspektif yang lain gitu. Aber wenn wir die Tora in der Gesamten betrachten, sehen wir dann auch eine andere Perspektive dazu. Misalnya yaitu ayat-ayat yang kita baca ini. Nämlich in den Versen, die wir gelesen haben. Ya ini hanya 4 ayat ya, cukup pendek bagian yang kita khotbahkan hari ini. Das sind zwar nur 4 Verse und ziemlich kurz, worüber wir heute predigen werden. Tapi kita bisa mempelajari sekali lagi ya, perspektif atau angle yang sedikit berbeda mungkin yang dengan yang biasa kita renungkan di dalam unsere evangelische Tradition. Aber trotzdem können wir eine neue Perspektive erlangen und erfahren von der Perspektive, die wir in den traditionellen evangelischen bereits kennen. Ayat 11 ya, waktu kita membaca bagian ini dikatakan perintah ini, maksudnya perintah yang dari Tuhan itu ya, yang disampaikan itu tidak terlalu sukar dan tidak pula terlalu jauh. In Vers 11 lesen wir, dieses Gebot, das Gott uns gegeben hat, das ist nicht zu wunderbar und nicht zu fern. Jadi, kalau kita memahami bagian ini, kita melihat di sini nggak selalu ya Torah itu always put in a sharp opposition, kontras gitu ya dengan das Evangelium gitu, dengan Injil. Hier sehen wir also, dass das Tora nicht immer im Gegensatz zu dem Evangelium gesetzt wird, in dem höchsten Kontrast oder in dem Polaren gesetzt wird zum Evangelium. Maksudnya waktu di sini dikatakan Torah itu tidak terlalu sukar, tidak terlalu jauh, jelas di sini pasti bukan dengan kekuatan manusia untuk melakukan ini. Hier steht, es ist nicht zu wunderbar und nicht zu fern. Es bedeutet jetzt nicht, dass man aus Menschenkraft das erfüllen könnte. Ini pasti kita melakukannya di dalam pertolongan, belas kasihan dan anugerah Tuhan. Trotzdem kann man das tun in Hilfe von Gott selbst. Atau dari ini ya, Gnade Gottes gitu ya. Oder in Gnade Gottes. Ya, begini banyak orang itu waktu berurusan dengan firman Tuhan, dia itu bikin excuse ya. Denn viele, wenn sie mit dem Gebot zu tun haben, suchen sie Ausreden. Ya, mereka bilang ini terlalu sulit gitu ya. Ini adalah bicara tentang spiritual giant, sementara saya ini adalah orang yang biasa-biasa saja. Sie sagen, das ist viel zu schwer zu tun, das ist für spirituelle Giants vielleicht. Für mich ist es viel zu schwer zu erfüllen und zu tun. Tapi waktu kita membaca ayat ke-11 itu ternyata tidak demikian. Ya. Aber in Vers 11 steht, dass es nicht so ist. Jadi saudara melihat di sini ini nggak ada Ausrede, nggak ada excuse ya untuk manusia untuk mengatakan ini terlalu sulit gitu, terlalu sukar, terlalu jauh. Wir sehen also, es gibt keine Ausrede von Menschen zu sagen, es ist viel zu schwer, es ist viel zu fern, um das zu tun. Dosa itu seringkali membuat kita untuk menciptakan ya Ausreden seperti itu ya di dalam kehidupan kita. Doch die Sünde führt dazu, dass wir diese Ausreden nehmen und Ausreden haben. Ya intinya adalah kita nggak bisa jujur di hadapan Tuhan ya. Kita selalu punya kecenderungan di dalam natur kita yang berdosa untuk membenarkan diri kita sendiri. Grundsätzlich sind wir einfach nicht ehrlich vor Gott. Wir versuchen uns selber stets zu rechtfertigen. Tetapi juga seperti dikatakan di sini ya, ini perintah Tuhan ini sudah dinyatakan bagi manusia. Aber hier steht, dass das Gebot uns geboten wurde, gegeben wurde, uns Menschen gegeben wurde. Jadi ini adalah sesuatu yang accessible bagi saudara dan saya. Ini sesuatu yang kita bisa bisa masuk gitu ya ke dalamnya. Also es ist etwas, was erreichbar ist für uns, etwas, worin wir reingehen könnten. Sehingga saudara dan saya nggak boleh menciptakan ya ini Ausrede itu tadi. Also können wir diese Ausreden nicht machen oder sollen wir nicht machen? Di sini ada dua ya yang dinegasi gitu ya di dalam ayat 12 dan ayat 13 ya. Und es gibt hier zwei Sachen, die widersprochen werden. Yaitu ini pertama dikatakan dia tidak di langit tempatnya, kedua juga tidak di seberang laut tempatnya. Erstens, dass es nicht im Himmel ist und zweitens, dass es nicht am anderen Ende des Meeres ist.
Di dalam ayat 12 dikatakan siapa yang akan naik ke langit untuk mengambilnya bagi kita. In Vers 12 steht, wer will uns zum Himmel fahren, dass es uns holen und verkündigen? Nah, ini Dass wir juga es tun. termasuk kritik terhadap agama ya, agama yang dari bawah. Und das ist auch eine Kritik an eine Religion, die von unten rauf geht. Von unten Termasuk juga ideologi filosofi yang dari bawah. Ideologien und Philosophien, die von unten anfangen. Ya karena semua yang dari bawah itu berusaha untuk naik ke langit. Denn alles, was unten anfängt, versucht, auf dem Himmel hinzufahren, zum Himmel hinzufahren. Tetapi kekristenan itu mengatakan kita ini mendapatkan wahyu yang dari atas. Aber wir im Christentum sagen, dass wir die Offenbarung von oben bekommen haben. Ini bukan kita, saudara dan saya yang spekulasi, tapi Tuhan yang memberikannya bagi kita. Es ist nicht, dass wir spekulieren, sondern Gott uns das gegeben hat. Ya pertanyaannya kita ini cukup rendah hati atau tidak untuk menerima wahyu yang dari Tuhan itu. Die Frage ist nur, ob wir demütig genug sind, um diese Offenbarung von Gott zu empfangen. Ya, kalau kita bilang ini ya mitos, kita bilang itu mah socially construct, itu cuma untuk melayani power manusia atau powernya gereja dan sebagainya. Gitu. Oder sagen wir, ach, das ist ein Mythos, ach, das ist ein sozialer Konstrukt, der den Menschen dient. Ya, atau even Macht der Kirche gitu ya dalam hal Oder ini. sogar Gitu. die Macht der Kirche dient. Ya, pandangan paranoia ya, saudara. Eine sehr paranoische Ansehensweise. Ya, saya bukan mengatakan gereja nggak ada kesalahan. Memang gereja, kalau kita membaca di dalam histori ya, kita melihat itu memang banyak kesalahan. Ich sage nicht, dass die Kirche fehlerfrei ist, denn in der Geschichte erkennen wir, dass die Kirche Fehler gemacht hat. Tapi ini bukan berarti terus kemudian kita jadi membuang nggak ada lah yang namanya wahyu dari Tuhan, itu semuanya cuma diciptakan oleh gereja. Gitu. Aber das bedeutet nicht, dass wir die Offenbarung Gottes für nichts sehen können. Waktu kita membaca di dalam ayat yang ke-13 dikatakan di sini juga tidak di seberang laut, ya, tidak di seberang laut. Und wir lesen weiter. In Vers 13 steht auch, es ist nicht jenseits des Meeres. Ada komentari saya mengatakan ini berarti waktu dinyatakan di sini ya, dua hal ini tidak di langit dan tidak di seberang laut. Itu maksudnya ini perintah ini adalah perintah yang praktis dan juga realistis. Eine Bibelkommentar sagt dazu, dass es nicht im Himmel ist und nicht jenseits des Meeres ist. Das bedeutet, dass es praktisch ist, dass es machbar ist. Ya, dan juga realistis ya. Und dass es realistisch ist. Praktis di dalam pengertian ini, kalau itu ada di sorga ya, ini ide yang ngawang-ngawang di atas itu ya. Denn idealistisch wäre, wenn es im Himmel ist. Es ist eine Ideologie, die irgendwo im Himmel schwebt. Iya, tapi juga nggak ada yang bisa melakukannya. Gitu. Und doch kann es keiner machen. Ya kalau di ungkapan bahasa Inggris orang bilang ini ya too good to be true atau ini ya too ideal to be true. Oder im Englischen too good to be true, zu gut um wahr zu sein oder zu ideal um wahr zu sein. Ya di Jerman pernah ada ini ya filsafat namanya Idealismus. In Deutschland gab es die Philosophie genannt Idealismus. Ya, namanya juga idealismus gitu ya. Tapi apa yang terjadi ternyata ditutup dengan ya 2 perang dunia itu buyarnya bubarnya proyek Aufklärung. Es nannte sich schon Idealismus und am Ende endete es aber im Zweiten Weltkrieg. Ya, jadi ini banyak orang terus kemudian menjadi disillusion gitu ya dengan proyek Aufklärung ini. Viele Menschen waren dann desillusioniert von dieser Aufklärung, die zum Krieg geführt hatte. Sekarang di dalam zaman ini ya postmoderne banyak orang itu skeptis ya bahkan sarkastis even dengan ini ya dengan yang namanya kemajuan manusia dan sebagainya. Und in der Postmoderne sind Menschen eher skeptisch über die Entwicklung der Menschheit. Iya, tetapi kalau kita kembali kepada Alkitab, sebetulnya Alkitab sudah dengan jelas mengatakan ini. Doch wenn wir zurückkehren zu der Bibel, sehen wir, wie klar die Bibel das gesagt hat. Kekristenan nggak mengajarkan idealismus ya, tidak. Denn im Christentum wird nicht das Idealismus gelehrt. Kekristenan dengan jelas mengatakan bahwa manusia itu
sudah jatuh ke dalam dosa. Die Christen sagen ganz klar, dass der Mensch in Sünden gefallen ist. Tapi bukan berarti nggak ada pengharapan. Bedeutet aber nicht, dass es keine Hoffnung Ja. gibt. Pengharapan itu ada di dalam Yesus Kristus. Denn die Hoffnung ist in Jesus Christus allein. Dan di dalam Yesus Kristus ini, ini perintah-perintah Tuhan ini menjadi praktis, bukan sesuatu yang idealistis, bukan. Und in diesem Jesus Christus sind die Gebote praktisch. Es ist keine Ideale. Tanpa Kristus, ya nggak ada orang bisa melakukan tuntutan perintah Allah, ya nggak ada yang bisa melakukannya. Ohne Christus kann kein Mensch die Anforderungen des Gebotes erfüllen. Yang kedua, di sini dikatakan sekali lagi tidak di langit tempatnya. Maaf, yang kedua itu tidak di seberang laut tempatnya. Ayat yang ke-13. In Vers 13, es ist auch nicht jenseits des Meeres. Menarik, kalau kita baca ini ya, literatur Near Eastern, ya. Und interessanterweise, wenn man es in der Literatur des Nahen Osten liest, di situ ada superhero ya, ini dari Mesopotamia ya, ini cerita Mesopotamia itu Gilgamesh. Gibt es in Mesopotamien die Geschichte von einem Superhero, der Gilgamesh heißt. Ya, lalu terus kemudian setelah ini kematian daripada sahabat intimate yang namanya Enkidu, ya. Nach dem Tod seines besten Freundes Enkidu. Lalu terus kemudian dia ada ya semacam quest for life gitu ya, ada quest for life. Hat er eine Herausforderung zum Leben gehabt. Ya, ini satu quest yang sebetulnya ya kalau mau dikatakan ini hampir nggak realistis lah intinya gitu ya. Eine Herausforderung, die eigentlich unrealistisch ist für ihn. Ya, apa itu isinya? Und welche Herausforderung war das? Yaitu bahwa ini persis dikatakan seperti disangga oleh Ulangan 30 ini. Das ist genau das, was hier in dem 5. Mose 30 geschrieben wurde. Karena di dalam quest itu ya orang harus menyeberang laut, ya, orang harus menyeberangi lautan. Denn in dieser Herausforderung sollte er das Meer überqueren. Lalu terus kemudian mencari yang namanya Utna Pistim. Und das Utna Pistim zu suchen. Ya, itu adalah orang yang yang berhasil selamat ya, ini survivor daripada air Bach. Das ist dann diejenige Person, die die Sintflut überlebt haben sollte. Ya, kemudian yang Gilgamesh ini berharap ya bisa dapat jawaban gitu ya, dapat jawaban tentang quest ini, quest for life itu tadi. Und Gilgamesh erhoffte sich eine Antwort zu bekommen für die Herausforderung, die er machen musste dafür. Jadi waktu di sini ini waktu dikatakan ayat 13 ya, juga tidak di seberang laut tempatnya, sehingga engkau berkata siapakah yang akan menyeberang ke seberang laut untuk mengambilnya bagi kita dan akan memperdengarkannya kepada kita supaya kita melakukannya. Also wenn in Vers 13 steht, es ist auch nicht jenseits des Meeres, dass du sagen müsstest, wer will uns über das Meer fahren und es uns holen und verkündigen, dass wir es tun. Ya, ini bukan seperti yang ada di dalam cerita Gilgamesh itu. Das Gebot ist also nicht so, wie in der Geschichte von Gilgamesh beschrieben wurde. Ya, Gilgamesh itu ya ini ketidakmungkinan ya, cuma membuat manusia itu jadi perpleks ya. Ini cuma jadi cerita gini toh, tapi kita tahu nggak ada yang sebetulnya bisa untuk melakukan itu. Als etwas, was unmöglich ist, was uns perplex macht, dass wir erkennen, das ist etwas, was wir sowieso nicht erfüllen oder machen können. Tetapi penulis daripada kitab Ulangan ini mengatakan sekali lagi ya, itu perintah Tuhan itu tidak di langit tempatnya dan tidak di seberang laut tempatnya. Aber es steht nochmal geschrieben, dass Gottes Gebot nicht im Himmel steht und nicht jenseits des Meeres ist. Ini seharusnya juga menjadi gute Botschaft ya untuk kita.
Und das sollte für uns eine gute Botschaft sein. Maksudnya begini sih, waktu mengatakan ini ya, saya pakai lagi contoh dengan ini Gilgamesh tadi ya. Waktu dikatakan dia di seberang laut, orang bisa menanggapi, oh ya sudahlah kebetulan, memang saya juga nggak tertarik kok dengan isi daripada perintah ilahi itu. Denn wenn man noch mal kurz zu der Geschichte Gilgamesh zurückkommen könnte als Beispiel, man sagt dann ja, du musst das Meer überqueren, da würden manche sagen, ja, auch gut für mich, weil ich interessiere mich eh nicht dafür. Tapi kalau kita membaca dalam cerita itu ya, gambarannya bukan seperti itu sih. Aber wir lesen, dass es nicht so ist in der Geschichte. Ya di dalam kisah atau di dalam cerita itu ya sebetulnya orang kepingin tahu itu quest for life-nya itu apa gitu. Tapi sayang sekali nggak ada yang bisa memberitahukan karena persyaratannya terlalu sulit ya. Denn in der Geschichte Gilgamesh haben sich die Leute dafür interessiert. Sie wollen die Antwort wissen und finden, aber keiner kann die Herausforderungen nehmen auf sich. Tetapi waktu kita membaca di dalam kitab Ulangan dinyatakan bahwa perintah Tuhan itu ya tidak terlalu jauh ya bagi kita. Aber im 5. Mose steht, dass das Gebot Gottes nicht allzu fern ist für uns. Kalau misalnya masih terlalu jauh juga, ya ini memang terlalu jauh untuk orang-orang yang memang nggak interested dengan itu. Und wenn es immer noch zu fern ist, dann ist es zu fern für die Leute, denen es nicht interessiert. Tapi bagi saudara dan saya yang kita yang tertarik ya untuk mengetahui dan juga mau melakukan, ini adalah gute Botschaft bahwa perintah Tuhan itu tidak terlalu jauh bagi saudara dan saya. Aber für dich und mich, für Leute, die interessiert sind, dieses Gebot zu tun, ist es eine gute Botschaft zu erkennen, es ist nicht zu fern von uns. Seperti dikatakan dalam ayat yang ke-14, wie es im Vers 14 steht. Firman ini sangat dekat kepadamu, yakni di dalam mulutmu dan di dalam hatimu untuk dilakukan. Das Wort ist sehr nahe bei dir, in deinem Mund und in deinem Herzen, dass du es tun kannst. Berbahagia ya saya kira kalau kita termasuk di dalam kelompok orang-orang yang memang mau rindu untuk melakukannya. Selig sind wir, wenn wir zu dieser Gruppe von Menschen gehören, die das auch tun wollen. Nah, ini mengingatkan kita seperti apa yang ditulis di dalam Mazmur 1 ya. Es erinnert uns an dem, was im Psalm 1 steht. Ya di dalam Mazmur 1 di situ disebut siapa orang yang berbahagia. In Psalm Nummer 1 steht, wer ist der selig ist? Yaitu dikatakan mereka yang kesukaannya ialah Taurat Tuhan, yang merenungkan Taurat itu siang dan malam. Dem das Wohl ist im Worte Gottes und darüber nachdenken Tag und Nacht. Ya, ini adalah sekali lagi ya berita baik, kabar sukacita untuk saudara dan saya. Das ist wahrlich eine gute Botschaft für euch und für mich. Saudara tidak dituntut untuk mencari sendiri. Ya. Uns wird nicht auferlegt, dass wir selber danach suchen müssen. Tetapi Tuhan itu memberitahukannya, menyatakannya kepada kita dengan cuma-cuma. Sondern dass Gott es uns offenbart hat, umsonst. So, memang kita waktu membaca ini hanya ayat 11 sampai 14 ya. Es ist zwar ein kurzer Abschnitt, Vers 11 bis 14. Tapi kalau saudara melanjutkan mulai ayat 15 sampai 20 ya, itu 6 ayat berikutnya. Aber wenn wir die nächsten 6 Verse, also 15 bis 20 lesen würden, Maka di situ saya yang dikatakan di sini adalah satu apa ya ini call to choice ya, ini apa Ruf zur Entscheidung kalau kita membaca ya di dalam bagian berikutnya. steht da ein Ruf zur Entscheidung in den kommenden Versen. Maksudnya sekarang bagaimana sikap saudara dan saya? Ein Ruf, wie wollen wir darauf reagieren, wenn wir das nun wissen? Dari sisi Tuhan ya, Tuhan itu tidak pernah gagal, dia itu maha kuasa, dia mampu. Von Gottes Seite aus wissen wir, dass Gott nie versagt. Er ist allmächtig, er ist allfähig. Jadi kita nggak perlu lagi mempertanyakan apakah Tuhan mau menyatakan kehendaknya kepada kita. Itu sudah selesai, urusan itu sudah selesai. Also müssen wir nicht mehr fragen, ob Gott seinen Willen uns offenbaren will, denn das ist erledigt. Dari sisi kita ya, dari sisi saudara dan saya. Die Frage ist von unserer Seite aus. Ya ini bicara tentang
responsibility-nya kita. Es spricht von unserer Eigenverantwortung. Sebagaimana pada saat itu juga ini diletakkan deh kepada responsibility orang Israel. So wie es zu jener Zeit auf die Verantwortung des Volkes Israels auferlegt wurde. Sekarang apa gitu ya akan mereka lakukan? Apa respons mereka? Was werden sie tun? Was ist ihre Reaktion darauf? Berbahagia saya kalau respons kita adalah taat kepada Tuhan. Selig sind wir, wenn unsere Reaktion darauf ist, dass wir ihm gehorchen. Karena perintah-perintah itu sesungguhnya membebaskan ya, bukan menekan kita. Denn diese Gebote sind wahrhaftig befreiend und uns nicht bedrückend. Nah, so kalau kita membaca di dalam Perjanjian Lama ya, Denn wenn wir im Alten Testament lesen, Tuhan itu memberikan kepada kita Torah, Tuhan memberikan kepada kita itu firman ya. hat Gott uns sein Wort gegeben, hat Gott uns seine Tora gegeben, Ya, itu adalah demi well-being orang Israel ya. für das Wohlbefinden des Volkes Israels. Ya, bukan untuk membatasi apa ini ya kebebasan orang Israel sebagai umat Tuhan. Nicht um ihre Freiheit als Volk, Gottes Volk zu beschränken. Tuhan yang ada di dalam Alkitab, yang dinyatakan di dalam Alkitab ini bukan Tuhan yang insecure ya, bukan. Der Gott, der in der Bibel offenbart wird, ist kein Gott, der verunsichert ist. Ya, ini adalah Tuhan yang karena dia sendiri juga bebas, maka dia mengendaki umat ciptaannya, umat tebusannya itu juga menghidupi cerita narasi kebebasan yang sejati. Das ist ein Gott, der an sich frei ist und der auch will, dass seine Schöpfung auch in dieser Freiheit lebt. Mungkin ada orang sekali lagi dari perspektif paranoia, mereka berpikir yang namanya perintah itu ada kaitan dengan otoritas. Nah, otoritas itu ya selalu bicara tentang power dan biasanya power tends to corrupt. Und in einer paranoischen Perspektive führt es vielleicht dazu, dass Menschen denken, ein Gebot hat mit Autoritäten zu tun, Autoritäten hat mit Macht zu tun und Macht hat immer mit Korruption zu tun. Ya, tapi ini sekali lagi ya, ini perspektif kecurigaan ya. Aber das ist eine Perspektive, die sehr paranoid. Suspicion itu apa ya? Iya. Suspicion. Susah ya terjemahannya. Ja, suspekt, also immer suspekt ist zu. Argwohn bukan ya? Argwohn atau apa ya? Nggak tahu lah. Ja, ini also suspekt gegenüber anderen. Yes, suspek ya, good. Jadi kita bicara ini penafsirannya ini driven by hermeneutic of suspicion atau by hermeneutic of trust. Die Frage ist also, woher kommt die Betrachtungsweise von der Hermeneutik der Suspicion oder Hermeneutik des Glaubens? Ya, kalau kita percaya bahwa Tuhan itu adalah Tuhan yang bermaksud baik di dalam kehidupan kita. Aber wenn wir wissen, dass Gott es gut will mit uns in unserem Leben, maka seharusnya nggak ada kesulitan deh waktu dia memberikan kepada kita perintah, nah itu kita percaya bahwa itu juga sebetulnya adalah demi well-being saudara dan saya. Dann haben wir keine Schwierigkeiten zu glauben, dass wenn Gott uns Gebote gibt, dass das auch für unser eigenes Wohl ist. Alkitab mengatakan rancangan ilahi itu adalah rancangan damai sejahtera, bukan rancangan kecelakaan. Denn die Bibel sagt, dass die Pläne des Himmels, die göttlichen Pläne, die Pläne zum Guten ist und nicht zum Schlechten. Jadi waktu kita mempercayai hal ini, und wenn wir daran glauben, kita akan seperti yang dikatakan oleh Mazmur 1 itu tadi ya, kesukaannya itu adalah merenungkan Taurat Tuhan siang dan malam. Werden wir genau so sein, wie es im Psalm 1 steht, deren Glück ist in Gottes Worte und darüber nachdenkt Tag und Nacht. Also kita sebagai manusia ini kita diciptakan untuk submit kepada Tuhan. Wir als Menschen sind geschaffen, um uns Gott zu unterwerfen. Yesus Kristus ya, anak Allah itu turun ke dalam dunia. Jesus Christus, Gottes Sohn, ist in die Welt gekommen. Dia menyatakan apa itu kehidupan yang submit kepada God the Father. Zeigt uns ein Leben, das Gott dem Vater unterwürfig ist. Saudara melihat ya di sini ya, Yesus adalah sepenuhnya ilahi dan dia juga sepenuhnya manusia.
Jesus Christus, der gänzlich Gott ist und gänzlich auch Mensch ist. Dia menjadi apa ya? Menjadi model ya. Di dalam Dia kita mendapatkan ketaatan kita kepada Allah, yaitu di dalam Kristus dan hanya di dalam Kristus. Er wird zu unserem Modell oder Vorbild, dass wir erkennen die Gehorsamkeit in Gott allein und in Christus. Saudara dan saya diundang untuk masuk ke dalam kehidupan yang seperti ini, seperti Kristus. Und wir sind eingeladen, so ein Leben zu führen wie Christus. Seumur hidup boleh melakukan perintah Tuhan. Im ganzen Leben seine Gebote zu tun. Dan kita menikmati apa artinya bahagia sejati yang disediakan oleh Tuhan. Und zu genießen die ewige Freude in Gott allein. Saya di sini bukan berarti mengatakan bahwa goal tertinggi kehidupan manusia itu adalah kebahagiaan kita sendiri. Bukan itu ya maksudnya. Ich sage nicht, dass unser höchstes Ziel unsere eigene Freude oder Glück ist. Yang kita katakan di sini adalah dengan manusia itu mengasihi Tuhan, dengan manusia itu menaati perintahnya. Ich sage, dass wenn der Mensch Gott liebt und seine Gebote erfüllt und tut, sebetulnya di situ dia menikmati kebahagiaan yang paling tinggi, yang paling puncak. Gerade da genießt er die höchste Freude und Glück im Leben. Semakin kita menyangkal diri kita ya, semakin kita visinya itu adalah Tuhan dan kerajaannya. Je mehr wir uns selber verlassen und unsere Vision in Gott und sein Himmelreich haben, kita menikmati apa artinya itu kebebasan yang sejati. Genießen wir diese wahre Freude und diese wahre Freiheit. Kiranya Tuhan menolong kita, menolong saudara dan saya. Möge Gott uns helfen, dich und mich. Ya, khususnya dalam saat-saat seperti ini kita terus-menerus merenungkan perintah Tuhan. Besonders in dieser Zeit, dass wir stetig über Gottes Gebote nachdenken. Sekali lagi seperti dikatakan dalam Ulangan pasal yang ke-30 ini. So wie in 5. Mose 30 steht. Ini bukan terlalu sukar ya, dan juga tidak pula terlalu jauh. Dass es nicht zu schwer ist und dass es nicht zu fern ist. Tadi ini ya saudara Thomas ngambil itu dari terjemahan bahasa Jerman pakai wunderbar ya tadi, betul ya gitu. Also nicht zu wunderbar im Deutschen. Ya, itu terjemahan apa ya yang dipakai oleh ini? Luther atau Eberfeld. Schlachter pakai istilah wunderbar. Ini menarik juga ya, ini terjemahan ini saya. Also auch interessant, was in der Schlachter-Übersetzung steht. Nicht so wunderbar. Maksudnya wunderbar di dalam pengertian wunder ya, terlalu ajaib. Ya, again ya itu di dalam pengertian ini ya untuk orang-orang besar saja yang bisa melakukannya. Dass es nicht zu wunderbar ist, dass es nur besonders große Menschen erfüllen können und tun können. Maksudnya kita nggak bisa mengatakan kalau sampai saudara dan saya seperti yang adalah orang biasa ini bisa melakukannya, yaitu ya ajaib gitu ya, itu namanya ajaib gitu ya, bukan itu maksudnya. Dass wenn wir das machen können, dass es kein Wunder wäre. Also es muss kein Wunder sein, dass wir das machen können. Berarti ini sesuatu yang again di dalam kehidupan kita ini bisa terjadi. Also es ist etwas, was in unserem Leben passieren kann. Saudara dan saya diundang untuk berbagian di dalam cerita ini. Und wir werden eingeladen, teilzuhaben in dieser Geschichte. Nah, kiranya Tuhan memberkati kita semua. Möge Gott uns segnen. Mari kita masuk di dalam doa. Lass uns nun beten. Minta saudara Thomas untuk menutup di dalam doa. Ich bete für uns. Vater im Himmel, wir danken dir, Herr, für die Auslegung deines Wortes, das vor tausenden Jahren geschrieben wurde, das vor tausenden Jahren dem Volk Israel offenbart wurde und auch heute nun an uns ausgelegt wurde. Wir danken dir, Herr, dass wir erkennen, dass deine Gebote, die du uns gegeben hast, deine Gebote, die auch unser Wohlbefinden führen kann, dass das etwas ist, das nicht allzu fern ist, dass es etwas ist,
das wir tun und erfüllen können. Und so erkennen wir doch auch, Herr, dass wir noch schwach sind darin und bitten um deine Hilfe, Herr, denn wir wollen dieses tun, denn wir wollen deinen Willen tun. So wollen wir jeden von uns in deinen Händen legen, dass wir dieses Bewusstsein haben, dass wir Tag und Nacht daran nachdenken können und dir tagtäglich näher und näher kommen und dem Vorbild in Jesus Christi mehr und mehr entsprechen. So wollen wir jeden von uns in deinen Händen legen. Im Namen Jesu Christi beten wir dich an. Amen.